ਗੁਣ ਗੋਬਿੰਦ ਗਾਇਓ ਨਹੀਂ, ਜਨਮ ਅਕਾਰਥ ਕੀਨ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਰਿਟਰਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਰਾਗ ਜੈਜਾਵੰਤੀ ਵਿੱਚ ਜੋ 4 ਸ਼ਬਦ ਹਨ, ਉਸਦਾ ਤੀਜਾ ਸ਼ਬਦ ਉਸ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਆਓ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਪਾਠ ਤੇ ਫਿਰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਵੰਸ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਨੇ ਠੀਕ ਤੋਂ ਵਿਚਾਰ ਪੜਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਵਿਧਾਨ ਦੀ ਰਾਜ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਜੈ ਜੈਵੰਤੀ ਮਹੱਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਰੇ ਮਨ ਕੌਣ ਗਤ ਹੋਏ ਹੈ ਤੇਰੀ, ਇਹ ਜਗ ਮੈਂ ਰਾਮ ਨਾਮ ਸੋ ਤੋ ਨਹੀਂ ਸੁਨਿਓ ਕਾਨ। ਵਿਖਿਆਨ ਸੋ ਅਤ ਲੁਪਾਨ ਮਤ ਨਾਹਿਨ ਫੇਰੀ ਰਹਾਓ। ਮਾਨਸ ਕੋ ਜਨਮ ਲੀਨ ਸਿਮਰਨ ਨੈ ਨਿਮਖ ਕੀਨ। ਦਾਰਾ ਸੁਖ ਪਇਓ ਦੀਨ ਪਗੋ ਪਰੀ ਬੇਰੀ। ਨਾਨਕ ਜਨ ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ ਸੁਪਨੇ ਜਿਉ ਜਗ ਪਸਾਰ। ਸਿਮਰਤ ਨਹਿ ਕਿਉ ਮੁਰਾਰ ਮਾਇਆ ਜਾ ਕੀ ਚੇਰੀ। ਨਾਨਕ ਜਨ ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ ਸੁਪਨੇ ਜਿਉ ਜਗ ਪਸਾਰ। ਸਿਮਰਤ ਨਹਿ ਕਿਉ ਮੁਰਾਰ ਮਾਇਆ ਜਾ ਕੀ ਚੇਰੀ। ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਉਚਾਰਨ ਸੇਧ। ਬਿੰਦੀ ਸੈਦ ਵਰਡ ਵਿਦ ਬਿੰਦੀ। ਮੈਂ ਮੰਮੇ ਦੇ ਦਲਾਵ ਨਾਲ ਬਿੰਦੀ। ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਉੱਪਰ ਬਿੰਦੀ। ਸਿਉ ਉੜੇ ਉੱਪਰ ਬਿੰਦੀ। ਨਹਿ ਹਾਏ ਬਿੰਦੀ। ਪੱਗੋ ਹਾਏ ਉੱਪਰ ਬਿੰਦੀ। ਜਿਉ ਉੜੇ ਉੱਪਰ ਬਿੰਦੀ। ਕਿਉਂ ਉੜੇ ਉੱਪਰ ਬਿੰਦੀ। ਐਕਸਟਰਾ ਨੋਟ ਫੁਟਕਾਲ। ਕਈਆਂ ਬੀੜਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇ ਪਾਠ ਸੁਖ ਦੀ ਥਾਂ ਸੁੱਤ ਹੈ ਸ਼ਬਦਾਰਥ। ਜਾਂਕੀ ਨੂੰ ਜਾਂਕੀ ਪਾਉਣਾ ਅਸ਼ੁੱਧ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ no ਬਿੰਦੀ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂਕੀ। ਵਰਡ ਮੀਨਿੰਗ ਪਦ ਅਰਥ। ਕੌਣ ਗਤ ਕਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਦਸ਼ਾ। ਵਾਟ ਸਟੇਟ ਹੋਏ ਹੈ ਹੋ ਰਹੀ ਹੋਵੇਗੀ। will happen ਉਹ ਸੋ ਉਹ that ਤੂੰ you ਕਾਨ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ with your ears ਵਿਖਿਆਨ ਸਿਉ ਵਿਸ਼ਿਆ ਨਾਲ with sins ਅਤ ਬਹੁਤਾ very ਲੁਪਾਇਮਾਨ totally engrossed ਮੋਤ ਹੋਇਆ totally engrossed in it ਮਤ ਸੁਰਤ intellect ਨਾਹਿਨ ਨਹੀਂ no ਫੇਰੀ ਮੂੜੀ turn around ਮਾਨਸ ਕੋ ਮਨੁੱਖ ਦਾ human person ਨਿਮਕ ਅੱਖ ਝਮਕਣ ਜਿਤਨਾ ਸਮਾਂ second ਕੀਨ ਕੀਤਾ did ਉਹ happened ਦਾਰਾ ਸੁਖ ਇਸਤਰੀ ਦੇ ਸੁੱਖਾਂ ਦਾ the pleasures of a woman ਭਇਓ ਦੀਨ ਅਧੀਨ ਬਸ ਹੋ ਗਿਆ you became the prison of the woman ਪਗੋ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ in your feet ਪਰੀ ਬੇਰੀ chains ਬੇੜੀ ਪੈ ਗਈ chains were touched your feet ਪੁਕਾਰ ਕੂਕ ਕੇ saying it out aloud ਸੁਪਨੇ ਜਿਵੇਂ ਸੁਪਨਾ ਹੈ just like a dream ਜਗ ਪਸਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਗਤ ਰੂਪ ਪਸਾਰਾ ਖਲਾਰਾ ਹੈ that is the way the creation of the world is like a dream ਮੁਰਾਰ ਪਰਮਾਤਮਾ supreme lord ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਾ ਕੇ ਜਿਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ that supreme lord ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਚੇਰੀ ਚੇਲੀ ਦਾਸੀ servant ਚੇਲੀ ਦਾਸੀ maid paragraph meaning ਜੈ ਜੈਵੰਤੀ ਮਹੱਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਰੇ ਮਨ ਕੌਣ ਗਤ ਹੋਏ ਹੈ ਤੇਰੀ ਇਹ ਜਗ ਮੇ ਰਾਮ ਨਾਮ ਸੋ ਤੋ ਨਹੀਂ ਸੁਨਿਓ ਕਾਨ। ਵਿਖਿਆਨ ਸਿਉ ਅਤ ਲੁਪਾਨ ਮਤ ਨਾਹਿਨ ਫੇਰੀ। ਹੇ ਮਨ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਕਿਹੜੀ ਹਾਲ ਦਸ਼ਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। O mind, look at yourselves. What state are you in without meditating on the Supreme Lord ਵਾਹਿਗੁਰੂ's ਨਾਮ। ਇਸ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਮ ਜੋ ਔਖੇ ਸਮੇਂ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਕਦੇ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। The name of Supreme Lord Vaheguru is the thing that will help you in your hour of need, but you have never heard it with your ears. ਤੂੰ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਚੰਬੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਦੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਸੁੱਤ ਮੋੜੀ ਨਹੀਂ। You are totally engrossed in sinful ways. You have never turned your mind away from that, your concentration. ਮਾਨਸ ਕੋ ਜਨਮ ਲੀਨ ਸਿਮਰਨ ਨੈ ਨਿਮਖ ਕੀਨ। ਦਾਰਾ ਸੁਖ ਪਇਓ ਦੀਨ ਪਗੋ ਪਰੀ ਬੇਰੀ। ਹੇ ਭਾਈ ਤੂੰ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਜਨਮ ਲਿਆ ਹੈ ਪਰ ਅੱਖ ਝਾਂਕਣ ਜਿਤਨੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਵੀ ਤੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। O brother, you have taken the human birth, but for even a second you have not meditated on the name of Supreme Lord ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇਸਤਰੀ ਦੇ ਸੁੱਖਾਂ ਦੇ ਅਧੀਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮੋਹ ਰੂਪੀ ਬੇੜੀ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ। You probably become obedient to your wife and it's like having a chains around you, having your feet chained in this attachment.
ਨਾਨਕ ਜਨ ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ, ਸੁਪਨੇ ਜਿਉ ਜਗ ਪਸਾਰ, ਸਿਮਰਤ ਨੈ ਕਿਉ ਮੁਰਾਰ, ਮਾਇਆ ਜਾ ਕੀ ਚੇਰੀ। ਇਹ ਪਾਏ ਦਾਸ ਨਾਨਕ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰ ਕੇ ਕੂਕਾ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਗਤ ਰੂਪ ਸਾਰਾ ਖਿਲਾਰਾ ਸੁਪਨੇ ਵਰਗਾ ਝੂਠਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਤੂੰ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਿਮਰਦਾ ਜਿਸ ਦੀ ਮਾਇਆ ਵੀ ਦਾਸੀ ਹੈ। Oh brother, Seven Nanak is saying to you again and again aloud that this created world is like a dream, is false, is perishable. Why do you not remember the name of Lord Waheguru, whose maid is Maya, Mammon? So remember the Lord, not the servant. So that was again Ivan Singh's translation, his summary. ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਨ ਨੂੰ ਝੰਜੋੜਿਆ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਜਪਿਆ, ਦਿਨ ਰਾਤ ਤੂੰ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਲਪਾਏਮਾਨ ਹੈ। In this shabad also, Guru Ji is trying to shake our mind out of his total attachment to Maya and sinful ways, and saying, why do you not repeat the name of Sri Vaheguru? Remember the name. ਸ੍ਰੀ ਸੁੱਖਾਂ ਹੈ ਇਸਤਰੀ ਦੇ ਅਧੀਨ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਹੈ, ਮਨੋ ਤੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬੇੜੀ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ। You are for the pleasure of the body, you are totally in the control of your wife, and this is like your feet being chained. Be aware, wake up. फिर भी तू समझदा नहीं है, you still don't understand. ये पाए तो उसका सिमरन कार जिसकी माया भी दासी है। Remember that, Supreme Lord Vaheguru. Meditate on his name. Even the Maya you worship, that you are attached to, is the maid servant of Supreme Lord Vaheguru. ਸਿਧਾਂਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਮਾਇਆ ਦਾ ਭੁੱਖਾ ਹੈ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਮਾਇਆ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ। Says the conclusion is, the point is that the human person is hungry for wealth, Maya, but Guru Ji is trying to attach his mind to the Supreme Lord Vaheguru, whose servant maid is Maya. That was again Ivan Singh's translation. Now we go to Gurwani Explorer up and look at the Explorer there. Jai Jaijavanti Mahalla Nama Re Man Kaun Gat Hoye Hai Teri. हे बंदे तेरी की दशा होवेगी। O man, what shall be thy condition? गत हार दशा होए है होवेगी। हे मन सोच के तेरी की दशा होवेगी। O mortal, what will your condition be? ये जग में राम नाम सो तो नहीं सुनियो कान। ਇਹ ਜਹਾਨ ਅੰਦਰ ਕੇਵਲ ਸਵਾਮੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਅਮੋਲਕ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੈਂ ਆਪਣੇ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ। In this world, the Lord's name alone is invaluable, and thou have not heard the name with thine ears. ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਤੋ ਤਾਂ ਕੰਨ ਨਾਲ ਧਿਆਨ ਦੇ ਕੇ। ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਅਮਰ ਸਾਥੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਮ ਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਨਾਮ ਤੂੰ ਕਦੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ। In this world, you have not listened to the Lord's name. ਦੇਖਿਆ ਸਿਉ ਅਤ ਲੁਭਾਨ ਮਤ ਨਾਹਿਨ ਫੇਰੀ ਰਹਾਓ। ਤੂੰ ਪ੍ਰਾਣ ਨਾਸਕ ਪਾਪਾਂ ਨਾਲ ਅਤਿਅੰਤ ਹੀ ਚਿੰਬੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਮੋੜਿਆ। Thou art immensely attached to the mortal sins and have not diverted thy mind from them. ਦੇਖਿਆ ਸਿਉ ਵਿਸ਼ਿਆ ਨਾਲ ਅਤ ਬਹੁਤ ਲੁਭਾਨ ਕਰਸਿਆ ਹੋਇਆ ਫੇਰੀ ਪਰਤਾਈ ਰਹਾਓ। ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਹੁਤ ਫਸਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਸੁਰਤ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਦੇ ਪਰਤਾ ਨਹੀਂ ਰਹਾਓ। You are totally engrossed in corruption and sin. Do not turn your mind away from them at all. ਮਾਨਸ ਕੋ ਜਨਮ ਲੀਨ ਸਿਮਰਨ ਨਾ ਨਿਮਖ ਕੀਨ। ਤੈਨੂੰ ਮਨੁੱਖੀ ਜੀਵਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਪਰੰਤੂ ਤੂੰ ਇੱਕ ਮੋਹ ਭਰ ਲਈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਆਰਾਧਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। Thou have obtained human life, however, thou have not contemplated thy Lord, even for a moment. ਕੋ ਦਾ ਲੀਨ ਲਿਆ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ, ਨਿਮਖ ਅਤਿਆ ਗੁੰਜ ਦਾ ਸਮਾਂ ਕੀਨ ਕੀਤਾ। ਤੂੰ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਜਨਮ ਤਾਂ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਕਦੇ ਰਤਾ ਪਰ ਸਮੇਂ ਲਈ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। You obtained this human life, but you have not remembered the Lord in meditation, even for an instant. ਦਾਰਾ ਸੁਖ ਭਇਓ ਦੀਨ ਭਗੋ ਪਰੀ ਬੇਰੀ। ਇਸ ਲਈ ਸੁੱਖਾਂ ਹਿੱਤ ਤੂੰ ਅਧੀਨ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕਈਆਂ ਬੀੜਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਠ ਸੁੱਖਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਸੁੱਤ ਹੈ, ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀ ਪੈ ਗਈ ਹੈ। ਕਾਮ ਦੇ ਸਵਾਦ ਦੀ ਖਾਤਰ ਤੂੰ ਔਰਤ ਦੇ ਅਧੀਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰੀ ਪੈਰੀ ਬੇੜੀ ਪੈ ਗਈ ਹੈ। For the sake of sexual pleasure, thou have become subservient to a woman, and thine feet are fettered. ਦਾਰਾ ਇਸਤਰੀ ਦੀਨ ਆਤੁਰ
ਅਧੀਨ, ਪੱਗੋ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਭਰੀ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ ਬੇਰੀ ਬੇੜੀ, ਸਦਾ ਇਸਤਰੀ ਦੇ ਸੁੱਖਾਂ ਦੇ ਅਧੀਨ ਹੋਇਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸਤਰੀ ਦੇ ਮੋਹ ਦੀ ਬੇੜੀ ਪਈ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। For the sake of pleasure, you have become subservient to your woman, and now your feet are bound. ਨਾਨਕ ਚੰਨ ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ, ਸੁਪਨੇ ਜਿਉਂ ਜਗ ਪਸਾਰ। ਗੋਲਾ ਨਾਨਕ ਕੂਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਗਤ ਦਾ ਖਲਾਰਾ ਸੁਪਨੇ ਦੀ ਮਨੰਦ ਹੈ। Proclaims slave Nanak that the vast expanse of the world is like a dream. ਕਹਿ ਕਹੇ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਪੁਕਾਰ ਪੁਕਾਰ ਕੇ, ਜਗ ਪਸਾਰ ਜਗ ਦਾ ਖਲਾਰਾ। ਦਾਸ ਨਾਨਕ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰ ਕੇ ਆਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਗ ਦਾ ਖਲਾਰਾ ਸੁਪਨੇ ਵਰਗਾ ਹੈ। Seven Nanak proclaims that the vast expanse of this world is just like a dream. ਸਿਮਰਤ ਨੈ ਕਿਉ ਮੁਰਾਰ, ਮਾਇਆ ਜਾਂ ਕੀ ਚੇਰੀ। ਮੁਰਾਰ ਮੁਰ ਰਾਖਸ਼ ਦਾ ਬੈਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਭਾਵ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਤੂੰ ਕਾਰ ਦੇ ਬੈਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਕਿਉਂ ਭਜਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੋਹਣੀ ਜਿਸ ਦੀ ਗੋਲੀ ਹੈ। Why meditate thou not on God, the enemy of ego, to whom mammon is but a slave? ਮੁਰਾਰ ਮੁਰ ਅਰ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਜਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਚੇਰੀ ਦਾਸੀ। ਇਹ ਮਾਇਆ ਜਿਸ ਦੀ ਦਾਸੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? Why not meditate on the Lord, even Maya is his slave? So that was the view of this scholars on Gurmani Explorer. Now we go to Principal Gurmukh Singh Ji for the English translation. ਜੈਜਵੰਤੀ ਮਹਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਰੇ ਮਨ ਕੌਣ ਗਤ ਹੋਏ ਹੈ ਤੇਰੀ, ਇਹ ਜਗ ਮੇਂ ਰਾਮ ਨਾਮ ਸੋਤੋ ਨਹੀਂ ਸੁਨਿਓ ਕਾਨ। ਵਿਖਿਆਨ ਸਿਉ ਅਤ ਲੁਪਾਨ, ਮਤ ਨਾਹਿਨ ਫੇਰੀ ਰਹਾਓ। I wonder what is going to be your future, because in this world it is Simran of his Naam, and that could have redeemed you. But you have never cared to indulge in it. Instead of Ram Naam, you have loved material wealth and pleasures more than you loved God. ਮਾਨਸ ਕੋ ਜਨਮ ਲੀਨ, ਸਿਮਰਨ ਹੈ ਨਿਮਕੀਨ, ਦਾਰਾ ਸੁਖ ਪਇਓ ਦੀਨ, ਪਗੋ ਪਰੀ ਬੇਰੀ। Oh brother, you are blessed to be born as a human being for doing Naam Simran to meet God. Instead of that, you have been infatuated in the love of your wife and family. ਨਾਨਕ ਜਨ ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ, ਸੁਪਨੇ ਜਿਉਂ ਜਗ ਪਸਾਰ। ਸਿਮਰਤ ਨੈ ਕਿਉਂ ਮੁਰਾਰ, ਮਾਇਆ ਜਾਂ ਕੀ ਚੇਰੀ। Oh brother, Nanak gives you timely warning that this world and its pleasures are like a sweet dream. Why do not you remember God? The Maya itself is his slave. Therefore, change your lifestyle. That was Principal Gurmukh Singh's translation on this Shabad. Please do read these translations for yourself. Make a habit of reading them regularly. You'll see the difference in your thinking and your state of mind. My sincere thanks to all the scholars. Thanks to Gurbani for app developers. Thanks to Sikh Books Clubs whose material we used in this video. Please forgive me for all the many mistakes I've made in this video. Paljukti Khema. Vaheguru Ji Ka Khalsa. Vaheguru Ji Ki Fateh.